Oh, silih ganti bagaimana, Pak? Lah kudu berganti nyanyi. Oh, Mak Jantuk nyanyi, saya diam. Ya, diam. Diam saya Mak Jantuk nyanyi. Ah, ah. Jadi Mak Jantuk mah yuyu ya, Pak. Iya, gua nggak keduman kepiting. Ini ada rajungan. Kita mengalah. Masa Bapak menang Lu lawan anak. kudu belajar nyanyi. Bagaimana nyanyinya, Pak? Lah emang lu belum kisah. Baru nganam kemboti. Kok nganam kemboti? Lah Bapak saya disuruh nganam kisah. Emang lu belum bisa. Saya belajar apa setengah mati. Gua jaring. Belah mana saya tebar. Kok ditebar? Lah saya mah dijaring. Lu denger gua ajarin. Omong Bapak agak sabar-sabar. Lengenin. Belah mana saya dengkulin. Kok didengkulin? Lah saya kok mau dilengenin. Lu dengerin. Ah, omong saya salah ada Bapak yang betulin. Pakai sendaknya. Cara orang mancing. Bukan cara mancing. Lah Bapak kata. Jadi asal kata. Oh umpak nyanyi. Ah, ah. Coba Pak. Dari jauh kapal diranten. Dari jauh kepol datang. Sikut maranin. Jojo deketin. Dupak nyangkut. Tampar maranin. Kagak mengalah ya. Masa Bapak menang melawan anak induk. Dari jauh kapal di Banten. Emang pakai kapal mulu Pak. Yang lu mau? Yang saya mau Pak yang beruntun cara pantun yang mererot cara berot yang ada dayungannya Bapak. Oh, yang cara zaman Bapak Petung. Iya. Oh, lu dengerin ya. Coba. Dari jauh kapal Banten pakat yang tali kemodi dari jauh disusul datang sampai sini terbaik dari gudi kapal di Banten ali guten. Yang pakai kapal di Banten, gutenten, atali kamu di ala gudi di ya nggak disangka Bapak saya punya mertua udah 10 sebelis sama Bapak. 11. Iya 11. Yang lain mah belum pernah ngajarin pakai nyanyi-nyanyi, ini mah bapakku rajinnya itu bukan main dah. Pantas ngerawatin anak kasih pada gede, rawatin bini pada kuru. Coba Pak sekali lagi Pak. Ah, lah jangan suka merentah. Saya mah tobat merentah mertua. Itu tadi. Lah nyuruh. Ya sama. Lah nyuruh sama merentah mah lain Pak. Bagaimana lain? Kalau nyuruh mah tong coba ambilin gua air gi ke sumur. Itu kalau merentah tuh. Iya merentah. Kalau nyuruh? Kalau nyuruh mah coba tong ke warung beliin gua bako. Ya sama. Lah bako mah ke sumur. Wah, ini habis ini ya udah deh nih. Ya udah Pak. Gua jadi dibudakin mantu ini. Bukan dibudakin. Jauh kapal Banten patah yang dari kemodi dari jauh disusul datang sampai sini terbaik budi ali gudi kapal di Banten ali guten. Kapal di Banten lagu tenten atali kamu di agudi gudi. Aduh, sama bapak kalau punya mertua bapak lebaran Pak, bapak jangan beli baju, jangan beli celana dah Pak. Oh, pakai setelan piyama? Enggak, telanjang aja. Ini amat gua. Kali aja diselepetin bocah. Itu namanya nyeksa mertua. Bapak, ngomong-ngomong sih nggak lama-lama dah nih. Lah, mau kemana sih? Saya mau pulang dulu dah. Lah, lah masih kangen mantu. Ya bukan begitu Pak, karena lagi banyak urusan kapan. Ada apa sih? Ya, ya, ngajar kan saya. Ngajar main pukul? Main perosodan. Lah, kan musim panas. Disiram Pak, nyelalak juga. Wah, lu guru perosodan. Ya Pak. Ya dah. Ya, gua ya. makan dulu mantu. Alah jadi ngerepotin Pak. Lah, ilah, emang sih sering apa? Emang udah matang masak? Malu lagi nyemur padi. Buset. Bilanginnya saya udah jaga ayam Pak. Jadi mau pulang juga? Pulang dah Pak ah. Lagi nggak sehat banget nih, batuk mulu Pak ah. Ya maklum sekarang memang lagi selesma. Iya.